Nababantu sisi. Oh hi sisi. Aneni sister B. Hayi ntombi kunini sikhwaza hayibo uvuka awuvuki man. Hayibo. Hayi kanti kudala ndivukile bonanje. Oh, Ngiyaclean apha endlini. okay. Akho ntimbi kodwa sisi. Oh hayi sisi akho ntimbi yonke into right but ingxaki ilapha kusisi lo ndihamba naye uyaqonda uthe mandimkhangelise kwaLiya ndaqonda into yokuba hayi man uLiya mosiyilankwe kula mntu wakho sisi ndiyaqonda hayi man ndiyayazi mosikhame ndikuse uyaqonda I don't mind and yabo silapha ke sisi nanku Hayi khawume sisi. Uthini na sisi thini le? sisi Isivi yakho. Hey sisi kaloku into eyenzekayo usisi uthi udibene noLiya. Liya lo wakho. Then yaqonda ehamba nechomi yakhe. Bamthembise ngantoni ngomsebenzi. Bathi ekseni xa sits wake up asavukele apha. In fact bethe ngo4 ekseni azabe lapha. Ebedibana phi ke naphi? Athaveni. Kangaphuma umuntu wakho zona. Umuntu wamo sibephumile uphuma kwakhe uhambe besithi bayothatha iID kuRhadebe. Phofu ke babuye benxile bengemadaka bemanzi. Nangoku naba bepoqile balapha ekhawushini. Anxele ngenele yam ke. Oko inene kuthiwa manikale ndingawari nowari abanza ufunela umsebenzi. Hayi khawume sisi khawungene. Hayi khawungene. Osingene sisi. Hayi makangene sisi. Oh okay. Khawungene sisi. Hayi. Okay ke sister B. Okay sisi. Enkosi mani kakhulu bye. Okay bye. Bye. Okay sisi. Uright ngoku ne? Okay. Bye. Bye sister B. Sure. What a highlight. This useless boy. Uthemsa abantu with imisebenzi. Uzenenye. Hayi uMary. Hayi liquza lo mfana wakhe. Ha. Is a sis? House. Hey. Fukan man. Fukan come ndoni naba bantu bamile apha kaloku nibathembisa ngomsebenzi. Fukan man. Phaka man. Okay. Yaqeshisa kaloku nini naba bantu bafuna uqesha. Phaka man. Ngabo aba sisi? Ngabo kanye sisi. Ndabazana ngena othi sithi abatheni wena. Nini aba banithembisa ngomsebenzi last night? Uthe kaloku nizanifunela umsebenzi mosi wenu yi-supervisor ka-VW. Budikelo qhekeka izinyo manager yaka Shoprite. Manager ma ezizinto isebenza phi mina manager ma xa ndisebenza apha sisi wami. Sister Kabe. Ebese ushop andimno uthathelane kuwo. Ngisho 100% sure but thethe nani iwe subhuti lo unezinyo eliqhezekileyo ude wathi banganiqeshanga ngokwakhe uzanifunela kuMary uMary uphangele Eskom uphi khona lo Mary lenithetha ngayo Ndim uMary sisi. Hey baby, hela. Kwenzeka ntoni kani apha? Okay, I think yawona wena ukhona ndififana ngoba umuntu bendibene naye but umuntu mina bendibene naye zona phezulu umuntu bendithengele Hennessy qha angikulo ngibani futhi lo muntu ndimkanye ke bhuti ayithanda memory yakho egood ndithengile iHennessy ndathenga neCorona usithini nesithini kum nisithi mandikhanyise indlela yami khanyile ke
Oh. Hey. Okay. Asisimeri. Siyangana sisimeri ne. Sithathe ke ebantwini sithathe izinto. Kwenzeke ba umuntu aqhutywe inhliziyo enze afuna lento. Eqona. So, isene kwenzeke ba umuntu azinyanga nethe ekhaya. Ngiqona. Asibanga bari sizwamani zofumana umsebenzi. Just me. Ngizamela. Empethele ngangalala. Nizamzamela umsebenzi xa niphangela phi nina qala. Lo sisimela ithelo le bamhlambeni asinongaqesha. Amakalini umuntu asiyaqesha. Siqeshe nathi samshongela ngo. Okanye athenge ibhiya ke siyabona ke hayi. Fumana umsebenzi. Hayi sana kudlali wengane apha. Hayi ngumhlola kaJames. Yo. Khaba iphutha kaziso. Hayi. Chekeni mntasekhaya ulost. Abona fucking ibhiya. Sathethe nebhale. Wena ubuka akekho. Yazi film. Hayi sana zange ndayibona le into. Naqeshisa niphangela phi nina? Umsebenzi flops le. Hayi sana. La ubotshwa abantu. Hayi zange ndayibona. Hayi ke sisiyazibonela ke. Hayi sisimanga esi. Manager ne-supervisor. Ikhona i-supervisor itsala amathahla sana. Hayi mandibawula bavuke ndibani. Khanivukeni. Baby, hayi mana konke utaphume nje phana. Khawume. Ake. He wethu ndithi ingalilanga intombazana. Ha? Ayikhalanga ithi funa imali yayo. Ntombazana. He ke uthi utyelwe imali i-thousands of rands. Ityiwe ngubani? Yilankwenkwe kaMary. Itywela kwa Mary. Thousands of rands. Hey baby. Hey. Iwesi ke ngoku ke ithi le ntombazana into yokuba le nkwenkwe kaMary ibihamba netshomi yayo. Ibi ke ngoku itshomi yayo. Hayi, ihamba netshomi yayo baby. Jonga ndicalele amaphiphi jonga. Asubuzi biphi iphala kwakho ndiyaqinisekile. Ukadebe ukadebe. Wena uyazelaphi? Uyagroova wena ngoku? Baby. Ubuhambile uyojiva na? Sithando sam. Yini wasokunifaka emigrooveni? Kaloku ukadebe ngoku baby. Uhlala pha ugxothiwe ngusemu. Ndiyaxelela. Undixelela into yokuba uMary wenza i-threesomes again. Hayi. Ubabenga bobabini uyababenga. Kame ngemibengo ndiyakuxelela jonga kaloku mamela. Uyakhumbula ngelaa xesha sithando sam? Ngelaa xesha uMary wengekho. Ngoku wengekho uMary. Ikrwala kaloku lalihlala phaa ngoba lalingafuna. Lalihlala phaa. Ngoku ke ngoku yintoni emangela uba ayohlala phaa? Kaloku hafu. Uyancedwa. Ukadebe uhlala apha ngoku. Nanko le ntombazana. Nantsi. Soza ngapha. Hayi masibe ngathina. Jonga ke ndithi ke sithando sam. Hey. Andiyazi ngadafike ke ngoku. Nama ngadafike nje ngeke sifise manga. Sisi! Hayi! Yes. Ithini intombi into uhambe right? Ithi futek awungendawo. Hey, jonga. Dudla basenza kutyela imali uthetha ngelo hlobo nje. Jonga ubuntukutuku uhamba unikeza imali nje wena. Igama ibhe. Vele unikeze nje imali isenza unqunqwa. Ufane wantushuza. Tushuza ucinga uthi futheke kubani? Kuwe. Athi futheke. Usenza kutyela imali wena. Ntufu. Baby wami, oyinto. Uthi futheke kuwe. Uyandazi mina kuwe. Chi. Yeke. Fire. Atsho ngempahla ezipinki. Phuthi baby. Baby. Ayikho kodwa lento niyenzileyo apha. Umntana wabantu umke elila apha. Imbi lento niyenzileyo. Yabona wena?
Andifuna uthetha nawe wena. Ufike apha uzohlala apha only for one night. Sekuphela iveki ngoku. Umuntu wami zange waba nje. Zange ndaxoxa mina ngomuntu wami. Ufike apha uzofundisa umuntu wami ubutsotsi apha borobha abantu. Ingathi umuza uhamba sana. Ingathi upakisha uyahamba. Chi. Acela ngizamanga uxolele. Yazi baby. Hayi, into enzeka baby mama. Ayinguye othe senze lento ne. Ndim, banami ngenza ukuthi waqaba indizidlalela mina nasizila. Siziyena waqaba ngokuyithatha serious lento. Hayi ngihlala. Ayinguye. Ebona sisimele. Ndiyayazi sinema nomuntu ombi. Kwakuthethwe ngam yonke into embi mina. Khawume idityaniswa nam yonke into embi. Khawume andizoxoxa lonto leyo apha endlini nami. Ndiyavakala? Andizoxoxa lonto leyo apha. Ube kukho lo hleli nje uyakhala. Khalayo lo. Andizoxoxa lonto leyo. Sorry, sisimele. Hayi. Nathembisa sisimele. Hayi. Andimi kodwa. Pathi impahla zakho. Go up. Kodwa. Nayi bayinoti yabo. Basenza ulilo mina utsenza babazi phansi. Yabona nomana uthatha serious la. Ayixeshile. Angeke uzawubhakala leso. Ngiphosa uthatha inamba yakhe sifumane iphiya ngaye qho. Sithi samqesha phi ke ko. Ngathi samfrena kwaSibani. Yabona ngathi zavomita liyakhambisa mama. Andizawufuna amanzi ngizifaka umne. Uzongiqesha futhi. Nayo yenesi. Azigeza wena. Amabhadi kodwa la nto futhi. Qesha ngeke. Ayibona uzayiba. Azuka. Masimpika Muslim Evanas card first to me Anana Jona mnyathela usatana Tumeni nivu ye kanana Dlalela ferry yo satana Story time ubaselekile Jaskizo ubaplaki Shuka mama ngokubuyile Malumu kumbele swekile Petrate buli ukumbili Umezo bashekishili Leta kapi Ukhazulile Kangela utano kebalekile Ay my god, yeah. Eso. Mani. Alimtaka ngicela ngaqala ingekho apha. Mani hlo. Kunjani nazo? Ndi right hlo ye. Hayi both left and right nami ndiliphatha Theni uyabuya funi? Hayi yuwa. Yashile ndathi uzobuya wena. Hayi nakwethu. Hayi anabe sabe fonini. Yazi i-update emntwini balekile yabo. Update phana ndisaseli kakhulu one at a time. Ndiselana ngeglasses nefika ndiphakelwa ngetray oliya bathi tata kumu onqaki bandilencinyawo like ndi-right pha kwanantsika fona intweni wavale mikhani Ngeke andirayithanga mani yabona ndine-fever mani bokazi uyabona. hayi suka And ke ngoku bendikhe ndafumana umxube apha kunantsika uba unantsika usikaphayi. Ndisatya wona nango ndifuna ufutha mani. yendoda usekhaya mani Kaphinde ubuye mani emva kweyure. kutheni foni ungafuni ingena nje Buye emva kweyure andiva mos ndithi andirayithanga ihlo ndine-fever. hayi mani sudlala apha fonini ngandifaka mani fonini unefifa yentoni fonini kunini wakhohlela ndahlala nawo kutheni ngoku yoba into mani khayeke mani ndine-fever uyandiva mos. ndiya ndiyifiva mna ngoku hehlo ndiyifiva hehlo hayi fondini ndiyifiva Hey Hlo, hey, hayi wena. Hayi wena. wawuthiwa undifuni Hayi Hlo, into leyenzayo kumfo nini? Nubani kuwe? Hey Hlo, ndiright kami thoba ndakuheda wena thetha naye. Thetha into yasekhaya akalingi yani. Hayi angalingi umkhayele mina apha. Into lento uyenzayo mina kwethu. Njeba ningekho mnta kwethu wena utyhamla izithenge indoda enkulu. Mamela ke ndoda. Le nto uyenzayo mna kwethu that means into oqhela uyenza kokoko mos ne. OJoyce abayazi apha.
Kaze bona mnandi apha ngopha omnyazayo apha ndingekho fanele ngingqothela ukwenza izinto utya izithende zam ka ngokwasekhaya hlondoni man get away wena funa bona wena ndiphi usapha yamure nejezi yam yandiphi buyisa ijezi yam mazilaphola nekwena ha ndokutyisa imali nto lena apha ndithengela ipapa uyazi lapha istemporich utya ngam wena Right, jinti xowa. Kava lumlomo wena man. Ah man, hey. apha it's fine Uyayibona le? it's fine